studiyada kimler tek olmadı, çeşit yırcılar, artistler, sanatçılar, çalğıcılar ve bugün men, adiy, Sevilâ, adiy alıp barıcı, sizlernen beraberlikte Arsen Osmanovnıñ eviniñ eñ sevimli odasında, studiyasında bulunamız. Sağ oluñız, Arsen ağa. Bilem ki, bu eviñizniñ eñ sevimli odası, studiyañız. Mında gece-kündüz vaqtıñıznı keçiresiñiz. Gece-kündüz mında çalışamız, mında vaqıt keçiremiz, geceler keçiremiz, kündüzler ve yaş istidatlı sanatçılarımıznı yolğa qoyamız. Yani mında doğalar o yıldızlar. Ya Arsen ağa, aslında bu studiyadan angi büyük proyektler ömürge keçirildi? Nasıl proyektlernen maqtana bilesiñiz? Aslında men maqtanmağa sevmegen bir insanım. Çoq bir yırlar yazdıq. Onıñ içün öyle ayttım. Çoq, çoq yırlar yazıldı, çoq filmler yazıldı, çoq proyektler doğdı. Çoq genç bir qızlar, oğlanlar sanağa çıqtı. Kene de devam etemiz işimizni ve devam etecemiz. Aslında Arsen Osmanov degende birden böyle Uçan su ansambli köz ögüne kele. Ne içündir, şahsen mende öyle. Ve bilem ki, siz sanatnen endi balalıqtan özüñizni bağladıñız, atta böyle bir küçlü ve istidatlı davulcı ediñiz. Bilgenime köre, nasıl oldı da yırcı oldıñız? Trampeteci edim, amma balalığımda. Men çoq sevem. Yani bütün trampeteden bağlanğan şeyler, davul olsun, dare olsun, işte, udarnıy ustanovka olsun, er şeyni pek sevem, bu aletlerni. Em de şimdi aranjirovkalar yazğanda, Elbette, büyük emiyet berem bu şeylerge, böyle aletlerge. Amma soñ balalığımda, biledirsiz ve episi biledir, men muzıka mektep qatnamağa başlağanda, muzıka oquvına, anda trampete yoq edi, klassa akkordeon bar edi ve truba bar edi. Rametli babam ayttı, sen, dedi, akkordeonğa bar, garmoniyadan yaqın olursıñ, demek ki, Yani, daa çoq faydası olur. Ve menim balalığım böyle keçti ki, men çoq böyle bir yaşayışımda böyle kötekleşken edim, yani, yaş olğanda ve trubağa, trubağa barmadım. Dudaqlarım parlarlı bir şeyler oldı, çalıp olamam degen bir böyle fikirler bar edi, kerçek olğan şeyler. Siz ayttıñız ki, aslında bu studiyada çoq yıldızlar doğa. Mına, meselâ, bir de bir insan mında keldi, yırlamağa bilmey, lâkin mından ketkende endi güzel bir yırnı ögrendi ve yırlamağa ögrendi. Böyle şey mümkünmi? Ve olamı aslında böyle şeyler? Olğan edi bir sefer, e, bir kere olğan edi böyle şey. Yaqın menim dostum, özü muzıkadan iç alıp berecegi yoq, keldi musafirlikke, qave içtik, yan-yan laf ettik. Soñ dedi, Arsen ağam, mına böyle-böyle yırlamağa isteyim, bunı sen, sen dedim, iç ömrüñde yırladıñmı, yırlamadıñ? Yoq, dey. Böyle, işte, proba yaptım, amma iç böyle studiyada yırlama. Men dedim, kiy, nauşniklerini kiydi, kirdi studiyağa. Men añlattım, bir kereden yazdıq. Soñ dedi, ne oldı, bir şeyler oldumı? Soñ men dedim, sen çıq endi. Kabinadan çıqtı. Qoydım. Diñledi. Diñledi, özüni tanımadı bir kereden. Amma pek begendi ve böyle men bellesem, bir kereden güzel çıqtı. Yani o qadar birinci dubller, episi biledirler, birinci dubller eñ yahşı dubller ola, eñ, eñ güzel dubller ola. Yani siz meni de yırlamağa ögrete bilesiñiz. Ebet, ebet, ebet. Mana, menimce, endi keç oldı, Arsen ağa. Yoq, keç, keç olmadı. Er, er adam yırlap, men bellesem, yarım yıldan soñ, mende trio Safina bar, yarım yıldan soñ başladılar yırlamağa ve şimdi yañı-yañı trekler çıqaralar. Yani kim yırlamağa ögrenmege istese, sizge kele bile? Kele bile, amma vaqtım olsa çalışmağa, elbette, er vaqıt qapılarım açıq. Yani siz baqasıñız, sennen çalışacam, sennen Sennen çalışıp çalışmaycam, ebet, ebet. Seçesiñiz. E. Ayttıñız ki, mında gece-kündüz vaqtımnı keçirem, ya ömür arqadaşıñız ne ayta? Sizni köremi aslında gece-kündüz ve qızğanmaymı? Ebette, belkim qızğanadır, amma maña bir şey aytmay, gizli tutadır. Men, ebette, episi añlaylar. Bu iş ve böyle ciddiy iş, yani tvorçestvodan yani bağlı bir iş, onıñ içün. Bunı bölmege olmay. Sen oturdıñmı, çalışmağa başlaysıñ, bölip olamaysıñ bu işni. Elbette çalışasıñ ve episi añlay onı. Gece de çalışamız, kündüz de kimerde çoq çalışamız. Ne içün deseñ, adam çoq ola. Er kes añlay ve er kes bekley yañı bir şeyler, quvanalar. Bu sizniñ fikiriñiz, Arsen ağa. Şimdi barıp, ömür arqadaşıñıznıñ fikirini de ögreneyik. Ebet, ebet. Bilem ki, anda sizniñ qoranta azalarıñız bizni bekley. Baramız. Barıp, olarğa qoşulayıq. Baramız, sağ oluñ. Alçaçıq eviñ töpesin borlamañız alay, Alçaçıq eviñ töpesin borlamañız alay, Men ğarıpnı öksüz dep horlamañız alay, Men ğarıpnı öksüz dep horlamañız alay. Yatsam yastıçıq ıslanır, közyaşımdan alay, Yatsam yastıçıq ıslanır, közyaşımdan alay. Bu ne qadar sevdalıq, yaş başıma alay, Bu ne qadar sevdalıq, yaş başıma alay. İşte, Arsen ağa, kimnen beraberlikte bugün bu sofra başında oturamız? Keliñiz tanış olayıq. Elbette tanıştırayım, büyüklerden başlap, analarımız, Mayre anamız, Elviranıñ, Elvira hanımnıñ anası. Bu menim anam Suvade. Bu nezetli-nezetli qave pişirgen qız menim, menim qızım. Vot. Bu qorantada qızıñız qave pişire. E, bu menim, bu menim doğmuş apayım. Doğmuş apayıñız, aha. E, buyurın. Elvira hanım. Buyurın, Elvira hanım. Ve kim bizde yetişmey bugün? Bizde yetişmey menim sevgili oğlum. O uzaqta. Uzaqta, ebet, o Kiyevde. Ve menim kelinim. Keliniz de bar. E. A, oğluñız evli. E. Torunlarıñız da yoq. Yoq, torunlarımız yoq, amma qısmet olsa, İnşallah, olur. Elbette ki, mına, endi oğluñız da evli. Ya sizniñ öz bu dülber qorantañız nasıl dünyağa keldi? Yani sevgi ikâyeñiz nasıl başlandı? Başlanğanı, elbette, kene de muzıkadan bağlı, elbette, kene yır, yırnen bağlı. Biz beraber çalışa edik. Men aqşam üstü restoranda çalışa edim. Menim sevgili endi apayım, o vaqıt apayım degil edi, o vaqıt güzel bir povur edi, ebet, aşçı. Ve böyle tanış oldıq. Soñ beraberlikte o zamanlarda diskotekalar yoq edi, barmaydıq biz diskotekalarğa, böyle aqşamlar yoq edi. Biz güzel-güzel kafelerge baraydıq, kinoğa baraydıq. Böyle doğdı. Soñ, elbette, eki yıldan soñ evlendik. Elvira hanım güzel-güzel yemekler pişire edi. E, güzel yemekler pişirdi. E, yavaş-yavaş böyle, işte, devamı, soñ evlendik. Büyük oğlumız Musa doğdı. Soñ Arzı doğdı. İşte, böyle ömürimiz keçe. Endi kelinimiz de bar, menim qız qardaşım qızı bar. Endi biz çoqlaştıq, büyük oldı qorantamız. Qorantañız ep büyükleşe, ep büyükleşsin. Ya Sıvade hanım, Arsen ağa nasıl edi balalıqta? Nasıl hatırlaysıñız? Başqa oğlan balalarğa oşamay edi. Diñlegen soyundan edi. Köteklerge kirişmey edi. Yoq, kirişe edim, kirişe edim. Kirişse de kelip añlata edi maña. İlle soray edim, niçün böyle yaptıñ, onı başından soñunace añlata edi. Qız qardaşınıñ tarafını çeke edi postoyanno. Pek ne. Menden küçük edi, beş, beş buçuq ay. Siziñ bir qardaşıñız bar, e? Aramızda beş buçuq yıl, e. E, onıñ tarafını tuta edi, qız bala olğan soñ, elbette, onıñ tarafını tuta edi. Bütün balalar öskende men de östim. Eşitken kibi barıp doğru tarafını çeke edi işte, qardaşım. Ya Mayre bita, mına Elvira hanım yırcınen öz ömrüni bağlağanına siz nasıl baqtıñız? Qarşı çıqmadıñızmı? Yoq. Saña kerekmi bu artist? Men dedim, eger begenseñ, babam, bar özüñ. Bar özüñ. Kiyeviñizni demek sevesiñiz? Kirişmedim. Ya, mına, aslında qaynana ve kelin arasında munasebetler er vaqıt meraqlı. Qırımtatar qorantalarında. Sizde bu munasebetler nasıl? Mına, Elvira hanım, Suvade hanım, Elvira, bu munasebetler Elvira, aqqında. biz çoq külüşip laf etemiz. Elvira menim qızım, bu da kiyevim. Böyle şaqalarımız bar aramızda. Bu duyula, kerçek aytsam. Çoq, çoq ola öyle laf. Er bir taraftan baqsaq, kelişemiz bir-birimizge. Odinakovıy, можно сказать. İş taraftan, soñ harakteri, episi. Kimerde bile Arsiyanıñ bile canı ağıra. Niçün sen Elviranıñ tarafını tutasıñ, dey. Öyle de ola. Onıñ içün, Siz pek Allağa ikmetli şükür. bir qaynanasıñız. Mına, Arzı da bugün bizim aramızda, genç qız. Bilem ki, aslında şimdi Arzı aşıqa, onıñ içün Arzını tez-tez yibermek kerek. Aslında sen ömrüni nenen bağladıñ? Muzıkanenmi ya da başqa bir yöñelişnen ketesiñmi? Nenen oğraşasıñ? Kerçekten, pek isteyim ekim olmağa. On birinci sınıf, oqul cibermey. İç bir zaman da yırlamağa istemedim. Nasıl? Arsen ağa? Ne işte, böyle oldı. Ögretmediñmi? Men aveslerini bozdım ğaliba. Ekisiniñ de aveslerini bozdım. Men öyle de istemedim, babama da aytmadım. Onıñ içün öyle işte aldım bir medik olacam. Ekim, inşallah. İnşallah ekim olacam. Şimdi on birinci sınıfnı bitiresiñiz. Evet. Alla qolay ketirsin. Men eminim ki, sizden güzel bir ekim çıqar. Ya, aslında, balalarnı terbiyelegende, çünki baqam ki, böyle qızıñız da, oğluñıznı da biraz tanıymız, terbiyeli bir balalarnı yetiştirdiñiz. Terbiyelegende nasıl tabiat çizgilerine siz çoqça diqqat ayırdıñız? Eñ birinciden men ister edim aytmağa, eñ birinci diqqat edi, bular ekisi, işte, tata-qardaş, bir-birinen pek yaqın olsunlar dep. Ümüt etem, böyle de devam olur ve olar pek yaqınlar bir-birine. Yaşap olamaylar, işte, paylaşalar, subet eteler. Onıñ içün, demek ki, biz istegen isteklerimizni yerine ketirdik ve olar pek mabetler, pek bir-birini seveler ve añlaşalar. İşte, eñ büyük, eñ büyük bu edi mende istegim. Neçün deseñ, ömür boyu yaşamaq daa yengil ola, yahşı ola ve açıq ola. Sırları, sırlarını paylaşsalar, isteklerini paylaşsalar, eñ büyük quvanğanım budır. Anasında belkim başqa bir terbiyede çizgiler bar, men. Fikirleriñiz kelişedir aslında. Kelişe, ebet. Ne, ne yahşılıq bar bu ömürde, episi bala içün işte. Terbiye, terbiyelegende de ekimizniñ niyetimiz bir. Mayre bita, sizge sualim olacaq. Mına biz aslında 18 mayısnıñ arfesinde bulunamız. Siz de çoqusı qırımtatarlar kibi sürgünlikke oğradıñız. Eger sürgünlik olmağanda nasıl planlarıñız, mına yaşayışqa nasıl planlarıñız bar edi? Yaşayışta ne, çalıştıq işte, ava-yaqay çalıştıq işte. Qorantamıznı baqtıq, balalarnı östürdik, oquttıq. Ya Qırımğa qaçıncı senesi qayttıñız? Qırımğa 90 senesi keldik. 90, doqsanıncı senesi. Bilem ki, siz ömür arqadaşıñıznen 70 yıl devamında beraberlikte muabbet, aile qurıp yaşadıñız, e? Endi ömür arqadaşıñız rahmetli oldı. Aslında, Mına siz böyle ikmetli, yaşayış körgen bir insansıñız. Bahtlı qorantanıñ sırı nede? Mına, bahtlı uzaq ömür beraberlikte yaşamaq içün apayğa ne yapmaq kerek, aqayğa ne yapmaq kerek? Ekimiz bir-birimizge mabet, mabetlik, bir-birimizge yardım ettik, balam, ondan mabette yaşadıq. 69 yıl yaşadıq beraber. Bıltır öldi arqadaşım, 90 yaşına keldi. Qaç balañız bar? Üç tane, eki qız, bir Yani oğlan. Elvira hanımnıñ da ağası ve qardaşı bar. Ağam, ağam ve tatam bar. Tatası. Tatası. Maşallah. Bu kiçiklerimiz. Olarnıñ daa eki dane, eki dane, üç tane, daa üç tane tatası olacaq edi, amma yazıq ki, o zamanları Hastalıqtan. hastalıqtan öldiler. Üç tane bala daa. Uyular. Ğayıp oldı, işte, öldiler. Yazıq, amma böyle zamanlarda kördiler bizim qartlarımız. Ebette, bu künlerni körmeyik ve gençlerimiz böyle künlerni körmesinler. Bu künlerni körmesin. Amma bugünki künde siz Qırımda torunlarıñıznen ve balalarıñıznen beraberlikte yaşaysız. Daa çoq bahtlı künlerni körmege Alla qısmet etsin. Sağ ol, balacığım, sağ ol, sağ ol. Kerçekten aytsañ, bizge bayram da kerekmey, biz onsız da toplaşamız, onsız da stollar er zaman açıq, masalarımız ve qapılarımız. Güzel-güzel mabet-mabet laflar ve mabet yaşamaqlar. Biz o taraftan zayıf tügülmiz, bayramlarnı beklemeymiz. Güzel keçe vaqıtlar ve beraberlik de bizde böyle dava iç aramızda olmay, şükür Allağa. Onıñ içün. Bu kimnen bağlı, Elvira hanımnen bağlı ya da siznen? Yoq, mennen tügül. Eñ çoqu, elbette, qorantada apay, apayğa çoq bağlı bir şey. Neçün deseñ, muabbetlik, demek ki, işte, anam olsun, ekinci anam olsun, apayım olsun, olardan bağlı. Olar, men bellesem, bütün müit, bütün yaşayış, işte, ve böyle güzel keçkeni, mencesine, elbette, apaydan bağlı. Menim, menim fikirim. Biz endi, elbette, aqay olıp çalışamız, işlerni baqamız, qorantanı baqamız, qazançnı baqamız. Qazan qaynatamız, a olar işte, men bellesem, daa da büyük vaziyetler. Aslında, Elvira hanım, böyle yırcınıñ, gece-kündüz çalışqan artistniñ ömür arqadaşı olmaq, bu büyük bir sabır kerek, büyük bir ikmetlik kerek. Siz, olamı öyle künler, qızğanasıñız, da aytasıñız, Arsen, otur, bugün aqşam beraberlikte vaqıtnı keçirek. Aslında, böyle bir şeyler peyda olamı ya da? Siz bilesiz, o qadar çalışqan soñ, onıñ ayda bir şey yapmayıp otursa, belkim öyle qızmağa mümkün edi. Amma sabadan iş, aqşam iş, soñ kimerde studiya olğan soñ daa da çoq iş oldı, endi gecelerden de oturıp iş, onıñ içün yoq, öyle şeyge qızmayım, yoq. Yardım etmeye İsteyim kimerde, amma zenaatım başqa. Qızğanmağa, qızğanmağa da vaqtı qalmay. O da sabadan aqşamğace işte ev, ev bikesi olğan soñ evde çalışmaq, er şeyni porâdka qoymaq, ebet, temizlik tutmaq, aş-suv vaqtında. Kerçek aytsam, esli-başlı adam olsa, vaqtında suvu da, aşı da olmaq kerek. Onıñ içün Böyle. Evden oğraşam. Ya mına bir de bir qararğa kelmege isteseñiz, siz aqıl tanışasıñızmı Ebet. Elvira hanımnen? Biz er vaqıt aqıl tanışamız, fikir tanışamız, aqıl tanışamız. Er, er vaqıt bir şey yapacaq olsaq, er şeyni beraberlikte tüşünip yapamız. Kimer şeyler bar, ebette, aqaydan, işte, aqay işinden bağlı. Onı, ebette, men soramayım, bir kereden yapam. O da mencesine özüniñ. İşte, yapacaq apay işlerini özü tüşünip yapa ve menden soramay. Amma çoq böyle beraberlikte, qorantadan bağlı, balalarnen bağlı, evnen bağlı, men bellesem, er kesde böyle bizim qırımtatarlarda episi mabet yaşağan qorantalar episi böyle tüşünedirler, beraberlikte yapalar. Şimdi bizde çoq apay işlerini aqaylar da bileler, haberleri bar çoq. Bir aqay işlerinden apaylar da haberleri bar. Pek zorğa qalsam, kimerde yalvaram, yardım isteyim. Yardım etersiñ oğa. Kimerde, vaqıt qalsa. Soramağa isteyim, Elvira hanım, mına Arsen ağa pek maqtadı, yani Elvira ömür arqadaşını daima añlay, daima er bir şeyge añlap kirişe, yani sizniñ ikmetligiñiz büyük rolni oynay. Ve er bir böyle endi yaş qorantalarnı qurğan qadınlarğa nasıl tevsiyeleriñiz olacaq? Muabbet qorantanı qurmaq içün, yani sizniñ de nümüneñiz bar, siziñ ana-babañız 70 yıl beraberlikte muabbet yaşadılar. Nasıl tevsiyeleriñiz olacaq? Siz bilesiz, mencesine, bir-birine diqqat olmaq kerek. Diñlenmek kerek. Bir öz başıñnen iş becermek kerekmey qorandada da. Onıñ içün, onıñ içün soñ muabbetlik ola. Fikir paylaşmaq kerek, ebette, bu gençlerimizge. Er bir şeyni beraberlikte yapmaq kerek. Ebet, er, er adam özüniñ tabiatı bar, amma endi qoranda olğan soñ, azçıq tabiatıñı da basasıñ. Endi soñ, soñ mabet qolay ebet, mencesine. Eger de mümkün olğan olsa, Arsen ağanıñ angi üç çizgisini siz deñiştirmege ister ediñiz ya da Arsen ağa ideal bir insanmı? İdeal degil. İdeal insanlar barmı bu dünyada asılda? Yoqtırdır. Amma, bilmeyim, men mına böyle soñ seçip aldım. Siz bilesiz, menim babam da, o da böyle qattı adam edi. Anam sabırlı, babam sözüne baqıp yürgen adam. Uya edi, e. E, onıñ içün men körgenim, özüm ömürimde de öyle olacağını istedim. Öyle de oldı. Bizde böyle edi. Menim qartbabam, anamnıñ babası, o da öyle edi. Olarda da qorantalarda böyle şey biz kördik, böyle terbiye kördik. Anda da aqaylıq, aqaylıq, aqay yerinde edi, apay da özüniñ yerini bile edi. Amma mabetlik, mabet, mabetlikte yaşap ve mabet olıp, senelerce beraberlikte yaşap, qorantalarını östürdiler. Anamnıñ qorantasında olar da üç taneler ve Dayım da, tizem de, olar terbiye körgen adamlar ve ömürlerin, ömürlerin, ebette, böyle terbiyeden kördiler ve terbiye alıp anasından, babasından yaşağan bir insanlar. Ve demek isteyim, o pokoleniye, demek, qartlarımız, ebette, episi terbiyadan zengin ediler. Yazıq ki, şimdiki, şimdi vaqıtke baqqanda. Şimdi yaşlar, ebette, biraz ögrenmek kerekler. Örnek olaraq qartlarımıznı almaq kerekler ve ögrenmek kerekler. Amma bizim qarbaba-dedelerimiz ağırlıq körgenlerindendir, belkim, ondan bağlıdır, belkim. Böyle ağır yaşayış körgen soñ, ebette, sen onıñ fiyatını bilesiñ. Ve balalarını östüresin böyle. Aslında er bir quş yuvasında körgenini küter. Er bir qoranta özünden başlamaq kerek. Qavelerimiz de ğaliba Buyurın, buyurın. Arzı da ğaliba aşıqa. Arzı on birinci sınıfta, onıñ içün oğa. İşleri çoq, planları çoq ve vaqtını da almay. Ocalar, ocalar bekleyler. Er saat, er saat beklep oturalar. Saatlarnen. İşte yırcı bar qorantañızda, aşçı bar, endi inşallah güzel bir ekim de olur. Sportçı bar, sportçı bar. Sportçı da bar. Episi böyle. Arsen ağa, siz çoq yıllar devamında Uçansu ansamblinde çalıştıñız, şimdi ise toylar, özüñiz solist olaraq çıqışta bulunasıñız ve er vaqıt siziñ etrafıñızda oyuncılar. Sizde böyle bir istek olmadımı, mikrofonnı qoyıp, bilmeyim, bir de bir çalğı aletini qoyıp, oynamaq istegi oldımı? Ebet, qaç senedir biz Uçansuda çalışqanda, orkestrde, ebette, men er vaqıt qısqana, böyle qızğana edim oyuncılarnı. Neçün deseñ, olar er vaqıt formadalar, özlerini formada tutalar. Er zaman, e, olar sportsmenler dayın. Onıñ içün biz, muzıkantlar, böyle degilmiz. Biz esalet barmaq kerekmiz sport zallarğa, ebette. Em de şimdi kimerde oyuncılarnen beraberlikte sana, sane alamız ve isteyim, ebette, ya mikrofonnı qoyıp, ya böyle kimerde istegim bar oynamağa, amma men oyuncı usta degilm, men böyle Yani kollektivnıy oyuncıyım. Amma siziñ sesiñizni yırlağanda birden tanımaq mümkün. Mına bu Arsen Osmanov. Yani körmeyip, Bilmeyim. Böyle bir tek sizge ait çizgiler bar. Ya sizge, Suvade hanım, çoq aytalarmı, mına siziñ oğluñız Arsen Osmanov, vay nasıl yırlay. Bir laf çıqsa, ille laf etme, laf arasına ille aytalar da. Televizorde ya da bir yerde toyda yırlağanın. Sesini tanıylar işte. Birden tanıylar. Tanıylar. Er zaman. Mayre bita, ya sizniñ eñ sevimli yırıñız barmı Arsen ağanıñ icrasında? Angi yırını pek sevesiñiz? Eñ sevgen yırıñız barmı men yırlağan yırlardan? Pek yahşı yırlay babam. Qaysı yırını sevesiñiz? Naş türküni yırlasa, pek yahşı yırlay. Yalan, ana, yalan. Yoq, biz er vaqıt ögrenemiz, elbette, anam yaramay şey aytmaz. Neçün deseñ, anam neçün böyle ayta? Bütün yırlar, yırlanğan yırlar. Anam eşit. Eski türküler Ana, onı aytacaq yahşı da, onıñ içün men begenem yırlağanı. Angi halq yırını sevesiñiz? Eñ sevimli yırıñız? Kim bile onı? Epsini. Anam halq yırlarını seve. Elbette, ne içün dey begenem? Demek ki, bütün halq yırlarınıñ episini begene. Episini begenem, eski türkülerniñ episini begenem. Olar hatırlaylar. Er bir yır bir şeyden bağlı olar da. Ebet, Qırımnen bağlı, sürgünnen bağlı. Amma bilesiñizmi, bunı yetkizmek, menimce, pek ağır. Çünki halq yırlarınıñ özüniñ spetsifikası bar, doğru yırlamaq ve sizniñ fikiriñizce, Arsen ağa bu halq yırlarını kerekli kibi yırlaymı? Arsen ağam pek yahşı doğru yırlay. Yoq, elbette, biz o qaç seneler Topladıq bu yırlarnı ocalarımnen, qatnay-qatnay topladıq. Ebette, seçtik, episini, episini yazıp olamaymız, amma yavaş-yavaş yañı ömür beremiz, yañı seslernen, yañı bir aranjirovkalardan, amma, ebette, deñiştirmeyip. Demek ki, kantasını deñiştirmeyip. Yani deñiştirmege mümkün degil halq yırlarını. Men, men böyle aytır edim, sintez degen bir şey bar. Men er, er vaqıt aytqan şeyim, eger de yır siz deñiştirseñiz, deñiştirmeseñiz, eger de yır begenseler, güzel olsa, yani eñ finalında Yır oldı demek ki, yır doğdı, yañı bir ömür berdiñiz, yañı bir yaşayış berdiñiz yırğa. Nasıl aletler çalsa çalsın, nasıl aranjirovka olsa olsun, yır begenseler, finalnıy rezultatı olmaq kerek güzel. Yani güzel çıqsa, demek ki, bu yır yaşar. Amma, ebette, biz oturıp tüşünsek, yoq, o vaqıtleri böyle yırlay edik, biz de böyle yırlarmız. Biz bugünge de, dare, dare de bar bizde, kemane de bar, truba da bar, klarnet de bar, aynı bir aletlerimiz bar, amma oña qoşulğan bir aletler bar. Ebette, zemaneviy zamanda biz oñı tekarançıq yaşattırmaq kerekmiz, tekaran bir başqa notalar bermek kerekmiz. Ebette, gençlerimiz begensin ve gençlerimiz sevsin bu yırlarnı. O zaman devam olur, devamı olur. Devam eterler, ebet, bu yırlar. Amma biz aynı bir yerde otursaq, ebette, gençlerniñ başlarında, qulaqlarında başqa bir muzıka oynay ve başqa bir muzıka çala, başqa yırlar. Onıñ içün olar yaş, olar isteyler bizim avalarımızda da böyle bir sesler diñlemeye ve eşitmege. Onıñ içün biz bozmayıp, ebette, bozmayıp, amma kene de gen, böyle zemaneviy seslerni qoşmaq kerek. Ebet, ebet. Yañı bir yolğa qoymaq kerekmiz ve yañı ömür bermek kerekmiz bu yırlarğa. Menim qartbabam, anam babası, dareci edi ömür boyu, 30 yıl dareci edi. O, belli bir darece edi, ondan da belkim çoq. Çoq bir şey aldım men, çoq bir yırlar aldım, çoq bir Dayım, dayım da trampeteci edi. Elbette, yırlay ediler, rametli bitam da yırlay edi, güzel sesi de bar edi. Amma o zamanları, elbette, biz onı büyük sanalarğa çıqarmaq imkânımız yoq edi. Olarnıñ, işte, o zamanları ağır edi, imkânları yoq edi. Ve böyle episi toplaşıp yırlay ediler, çala ediler. Toy-dügünlerde işte böyle, demek ki, andan da qandan keç, qanımızdan keçkendir belkim, büyük bir parçası. Ebet, ocalarım rahmet oldı, amma kene de aytarım, bu yırlar yaşay, bu yırlar yañı ömür köre. Biz, men, men ister edim, bizim avalarımız, bizim yırlarımız, bizim halq yırlarımız belli olsun dünyağa. Duyula ki, bu insan tek muzıka ile yaşay, Elmira hanım. Amma siz ayttıñız ki, dayıñız, qartbabañız çalğıcı ediler. E, Suade hanım, yani sizniñ sülâleñizde endi çalğıcılar, artistler bar edi. Ya siz özüñiz ömür arqadaşıñıznen kim olıp çalıştıñız? Men Anam ekim olıp çalıştı, bekim arzığa ondan, anamdan, anamdan tartıldı da. Menim yolumdan gitti. Nu, muzıka taraftan men de tekaran çalıştım. A, öylemi? E, bizde ansambl açılğan edi Kakantta. Biz Kokandda yaşay edik, men anda doğuldım, oqudım, çalıştım. Güzel bir ansambl edi, belli. O vaqıtları. Güzel ansambl, Taşkentten haytarma kele edi, bizden daje saylap ala ediler yaşlarnı. Bütün ansamblniñ içinden üç kişini, eki qıznen bir oğlannı Seçtiler. Seçip aldılar. Anamı yollamadılar, olsun, yibermediler. Meni babam yibermedi. Men uje Siz oyuncı ed, özüm oyuncı zenaatımı ediñiz. alğan edim, uje çalışmaya başlağan edim. Babam yibermedi, qız bala dep istemedi. A böyle ne laf etilgen edi Taşkenttekilernen, olar aytqan ediler, anda varsañız, znaçit, Soñ daa muzıka taraftan da oqursız dep. No, meni çoqusı yırlamaq sayladılar. Men em oynadım, solist edim, em de yırlay edim. No, meni yırlağan taraftan. Çünki men kiçkene boyumnen kelişmey edim. Oyuncığa. Po figure, da, oyunğa. Oynamaya men solistka bolam. Çift, çift tapmağa qıyın edi. Da, a yırlamağa çağırtqan ediler, babam yibermedi. Yani Arsen ağa da siz kibi universal böyle bir. Em yırlamağa bile, em çalmağa bile. Ya siz, Mayra bita, kim olıp çalıştıñız? Men fabrikada çalışa edim, balam, Tkatskiyde. Tkaçiha. Ömür arqadaşıñız. Ömür arqadaşıñız kim olıp çalıştı? Arqadaşım master olıp çalışa edi. O tehnikum, veçerniy tehnikum bitirdi. O master olıp çalışa edi. Babamız pek böyle bir, bilesiñ, onıñ lafını men bellesem bizde bir kün keçmey, Bir kün keçmey, onıñ lafını etmesek. O biznen beraber er, er zaman ve biz er zaman tüşünemiz ve aqılımızda, fikirlerimizde er zaman babam. Neçün deseñ, o tek güzel insan aytmağa, bir şey aytmamaq demek ki. O büyük bir insan edi. Kerçekten menim yanımda bir qaya kibi böyle tura edi artımda. Men er zaman Fikirleşe edim, fikir paylaşa edim. Ebette, er zaman er şeyni soray edik. Biz beraberlikte er şey. Ömür boyu qıyış, qıyış bir laf eşitmedim men babamdan. Em de ömür boyu, ebette, pek işkir adam edi. Men bellesem, yuqlasa, eki-üç saat yuqlay edi. Qalğan vaqtında çalışa edi, er zaman. Ne iş yapsa, stroyka olsun, stroykadan çalışa edi, ventilâtsion, ventilâtsion, naçalnik smena, naçalnik smena, pojarka. O vaqıtları pek, pek ağır edi. Ebette, soñ aqşam üstü daa veçerniy mektepke de barıp oquy edi. Demek ki, balalarına ve torunlarına er zaman, oğluma da er zaman ayta edi, oqumaq kerek, bir dane Birincisi oquv diye. Oquv, oqumaq kereksiñiz, oqumış olmaq kereksiñiz, zaman böyle dey edi. Onıñ içün böyle bir büyükten büyük ariflerden yazılğan bir insan edi, demek mümkün babamız. Menim babam da pek böyle terbiye sevgen insan edi, pek cesur edi, pek böyle Güzel insanlarnı, açıq bir insanlarnı sevgen bir insan edi. Böyle çoq insanlarnıñ içinde yaşağan bir adam edi. Yazıq ki, erte kitti aramızdan, amma Alla Taalâ bile, kimin almağa ertece, kimin keççe. Yaşayış, ömür keçe, biz birinciden, ebette, onı tüşünmek kerekmiz, bizim balalarımız kim olacaq. Ne aşlamaq kerekmiz, ne ister edi bizim, menim babam ve, demek ki, Elviranıñ babası, ne, ne, ne ister ediler, nas balalar ister ediler körmege? Nasıl torunlar ister ediler körmege? Mına em Elvira hanım, em siz, em de sizniñ balalarıñız o qadar güzel ana tilimizde laf eteler ki, ve bugünki künde bu siyrek bir şey. Yani em ana-babalar, em balalar qırımtatar tilinde laf eteler. Yani añlağanıma köre, sizniñ ana-babañız pek sert edi bu mevzuda ve aynı olar sizge aşladılar. Aşladılar, e, şükür Allağa. Endi bizde tek bir niyetimiz bar, bizim balalarımız da özüniñ balalarına aşlasınlar, o qadar. İç olmasa, yüzden 90% aşlasalar, biz quvanırmız. Amma eñ birinciden bular. Olar bir-birinden muabbet olmaq kerekler, bir-birin, bir-birine qol tutmaq kerekler. Ömür boyu, ömür yaşayışları naz, naz olsa da, amma bir-birlerine yardımcı olmaq kerekler. Biz, ebette, quvanırmız, onı körsek, qartlığımızda olamı. Şimdi olamı? Ne, ne qadar bizge Alla Taalâ berse, biz yaşarmız ve bu künlerni körmege qısmet olsun. Ebette, vaqıt keçe, ömür kite, torunların, torunlarını körmege bizim qısmet, bizlerge qısmet etsin Alla Taalâ ve bütün halqımızğa. Amin, öyle de olur. Biz de şimdi beraberlikte muabbet-muabbet aşhanege yol almaq ister edik. Bugün Arsen ağamız bir şeyler yapacaq ğaliba. Men o qadar aş ustası dügülim men. Ömür arqadaşıñız aşçı olsa edi. Men, men yardımcı olurım. O ustası. Men bu işte, kerçek aytsam, men vaqtım da olmay, em o qadar da, kerçek aytsam, Kimer insanlar bar, aveslikleri bar, e, bir şey pişirmege, bir şey yapmağa. Sizde yoq. Menim, menim yoq. Men tek böyle mangaldan oğraşmağa kerek olsa, o zaman Et, men ateşte, et e, yapasıñız. et, et ustası menim. Amma böyle, demek ki, qazan başında turma men sevmeyim. Kimer dostlarım bar menim, pilâv pişirmege seveler, tışarıda, ocaqta. Amma men, kerçek aytam, sevmeyim. Sevmeyim de, istegim o qadar yoq, amma Aşama ebet sevem, körünedir. Amma bir şey men sen qadar becerip olamayım. O nasıl şey? Ana, on sen bugün yaparsıñ. Neni? Burum yaparsıñ. O. Siz bilmey ediñiz Em yoqsa? yengil, pek tez E, yapar. men on, men Aç qalmaz. Siz şimdi er şeyni ayttıñız. Endi köstermek qaldı, e? Endi barıp Ay, sen bar baqayıq. köster endi. Sen endi bar köster. Körgen mahsulatlardan añlaşıla ki, bu bir faydalı ve yengil bir yemek olacaq. Arsen ağa, öylemi? Elbette, Sevimli yemegiñiz? Sevimli em çoq vaqıt almağan bir yemeklerden. Men bunı yemek yerine, yani, sayma yañlış olur, amma men bellesem, böyle Mantı ve vaqtıñız. çeburek arasında Elbette. aşalğan yemek olacaq. Amma bu neçün, neçün böyle fikirge keldim bunı tez-tez yapmağa? Vaqıt çoq almay. İşte, talebeler beklegende, sen vaqtıñ olmay aşamağa. Onıñ içün çıqasıñ, tez-tez, tez-tez-tez, çabuk yapılğan bir şey, iş. Onıñ içün bu aşlarnı men şimdi kösteririm, nasıl yapam. Men tez-tez yapam bunı, amma bugün sizni ögretecem, ğaliba. Pıçaqlardan körem ki, biz yapacamız. Mına böyle olur. İşte, e, ana. Şimdi birinciden ister edim aytmağa, bunı Bunı kesmek kerek, kerek, kerek birinciden. Demek ki, men böyle yapam, uzun bir lavaş, işte böyle uzunlıqta, amma men onı bir kereden kesem, mına böyle. Mına bu, böyle uzunlıqta ola. Elbette, Böyle biz... bir bayağı ustalıqnen endi. Endi, e. Demek ki, mına, bu, içine qoyğan şeyler, ister edim aytma, eñ müim şey, siz ne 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 begenesiz, ne isteysiz, yüregiñiz, e, buzdolabıñızda ne olsa, onı qoya bilesiñiz. Demek ki, domatesiñiz barmı, yoqmı, demek ki, qapalğan domatesler, böyle hıyarlar böyle, ya tuzlanğan hıyar, nasıl isteseñiz, qoyasıñız. Penirlerin ferq, ferqı, ferqı yoq. Çeşit türlü ola Çeşit, bile. e. Siz böyle soyun kesiñ, E. men Siz, böyle penir siz mına keseyim. bunı kesiñ. Elbette, yengillik nede? İşte bir parça lavaş, içine qoyasız böyle, böyle bir otçıqlar, otçıqlar. Ne qol, qoluñıznıñ tübünde ne bar? Demek ki, böyle otçıqlar bar. Böyle hıyarçıq. Böyle. İşte bunı eki dane domatesçik, işte böyle parçağa, lavaş parçasına, ebet, böyle bir, bir türlü penir, bu başqa bir penirlerden. Bunı da qoyun. Siziñ ustalığıñnen kesken bir penirçik, penirçik. Endi mına bu, işte bu, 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 e, qaymaqtan domates, domates suvu derim. Qaymaqnen ketçup bizde. E, ketçup, e, böyle variant. Yani nasıl deseñiz, kim, kim nasıl begene. Soñ alasız, işte baqıñ, bu iç bir neme yoq, yani siz netmeysiz, bir küç, yani bir büyük ustalıq kerekmey, siz burdıñız böyle, azır demek ki yemeği. İşte, sayğılı dostlar, siz de yengil bir yemekni sevseñiz, men kibi, mence beş daqqa ve Azır olur. Toyarsıñız. Beş daqqada toyarsıñız. Er şey azır, er şey tez-tez. Çoq dostlarım bar. meşur zemaneviy ve halq yırlarını yırlağan ustalar, men ğururlanam böyle dostlarım olğanına. Amma aynı Ermenistanda kibi Türkiyede de böyle dostlarım bar. Pek bir sevgen, er kün laf etken ve beraberlikte çalışqan insanlar, belli insanlar. Orhan Hakalmaz olsun, Soner Olgun olsun. Biz beraberlikte çoq iş alıp baramız ve işler yapamız, yazamız, yırlar, fikirler bir-birimizden paylaşamız. Amma siz ayttıñız ki, olarnıñ medeniyetine, yani meraqnı köstermek kerekmiz. Ebet. Ya siz bizim qırımtatar medeniyetimizge nasıldır olarnı tarttıñızmı? Tarttım, Tanış ebette. etmege tırıştıñızmı? E, çoq laflar kimerde ola da, işte, Arsen Ermenistanğa barğan soñ, bir başqa bir usullarda başladı çalışmağa, başqa yırlarda böyle duyula türk ava, türk nemeleri, çizgileri ve ermeni çizgileri. Men kerçekten aytam, men zengin insanım. Er bir til ögrenmek ve er bir medeniyet bilmek başqa bir milletniñ, men bellesem, bu büyük bir iş. Daa bir kere insan olasıñ sen. Ve biz, men böyle soñki zamanlarda böyle bir şey duyma, duymağa başladım. Baqıñ, biz ne qadar quvanamız, e, bizim tilimizde bir diger milletlerden birisi yırlasa, biz quvanamız, aytamız, e, qırımtatarca, e, qırım, baqsa bu balağa qırımtatarca yırlay, biz ne qadar zengin insanmız, bizim kulturamıznı baq, bizim yırlarımıznı yırlay, oyunlarımıznı oynay. Biz quvanamız, ana, amma biz tüşünmek kerekmiz, neçün ki biz, qırımtatarlar, başqa bir diger insanlarnıñ, digen, diger milletlerniñ yırlarını yırlasa, neçün biz bir kereden aytamız, a, o, olarnıñ yırlarını yırlay, neçün ki olarnıñ televideniyasına gittiler, anda intervyü berdiler, bir şey yaptılar, ya olarnıñ avalarına bir şey qoştılar. Bu yañlış bir şey. Endi azır. yapmaq kerek. Başqa yapmaq. Er şey azır. Yoq, bunı aşap, kene de işiñe devam etmeye mümkün. Barıp studiyağa çalışmağa mümkün. Çoq sağ oluñ. İşte, aysa, sayğılı seyircilerimiz, Arsen Osmanovnıñ eñ sevimli yemegi endi azır. Endi Dembel aşı. Dembel ve faydalı aşı. Endi ise tadını baqmaq vaqtı da keldi. Arsen ağa, biz epimiz adiy insanmız, epimiz baht aqqında tüşünemiz. Siz içün baht bu ne? Birinciden, men bellesem, baht, ana-baba, eñ yaqınlarımız, bala-çağa, torunlar, kimde bar, beraber yaşasaq, serbest yaşasaq, serbest Qırımda yaşasaq, Vetanımızda, o büyük bir bahttır. Ep, episi, ep, ep, eñ sevgen insanlarıñ yanıñda olsa ve Qırımda serbest yaşasaq, eñ büyük bahttır, men bellesem. Ya siz içün çalğıcı, böyle yırcı, ömür arqadaş, baba olaraq angi üç printsipleriñizden iç bir vaqıt vazgeçmezsiñiz? Barmı böyle printsipler? Elbette, printsipler pek çoq, amma bu printsiplerden üç tanesi eñ müim, elbette, vazgeçmem namazdan, birinciden, o eñ birinci. Ekinciden, men sevmedim, sevmeyim, meni qullansalar. Yani men onı ırğatlıq dep sayam, menimce, o ayrı menim fikirim. Men bir vaqıt birisine çalışmağa sevmeyim, istemeyim. Yazıq ki, elbette, ömür öyle bir şey, belki er şey ola bile, amma meni qullanmasınlar ve menim işim men yapqandayın, men istegendayın yapayım ve dünyağa ketireyim. Ve üçünci printsip, men bellesem, olmasın yalan, olmasın köz boyav böyle, hıyanetlik olmasın, sevmeyim. Bu printsipler mende yaşay, men istemeyim. Hıyanetlik olsun dep, men ondan vazgeçem ve qaçam, bu insanlardan qaçam, böyle özümi ayıram çetke. Ve bu eñ büyük printsiplerimden üç tanesi. Eñ büyük printsiplerimden. Bulardan men vaz. Vazgeçmezsiñiz iç bir vaqıt. Bugün sizniñ qorantañızda tek men degil, bizim ürmetli seyircilerimiz de bulundılar ve bizim programmamıznıñ soñunda olarğa ne aytmaq ister ediñiz? İster edim epiñizge sağlıq, selâmetlik, qorantalarıñızğa mabetlik ve tınçlıq. Ve bu künleri ve böyle zamanlarda, siz bilesiz, bizim halqımızğa çoq bir şeyler kelgen. Ömür boyu biz er zaman bizim qart dedelerimizden başlap, elbette, çoq insanlarımız kerek-kerekmey mahpushanelerde qaldılar, olarnı qapatalar ve men ister edim, bu insanlar özleriniñ qorantalarına qavuşsınlar, bala-çağalı olsunlar ve oña bağlı men çoq bir özüm İnsemi de qoşmaq ister edim. Onıñ içün men bir vaqıtleri böyle bir klip de yazdım, böyle yır de yazdım, Mahpushane, Qırım tatar halq yırlarımızdan biri. Men onı oğa bağladım ve bu insanlarğa bağladım. Ne qadar az olsa bu insanlar mahpushanelerde, men men o qadar da sevinir edim ve men o qadar raat olur edim. Men bellesem, bütün milletimiz, bütün halqımız Onı bekliydir, onı isteydir ve böyle bir böyle bir şeyler bizde siyrek olsun ve olmasın. İnsanlarımız mabet-mabet yaşasınlar da, bizge raatlıq berip, biz özümizniñ Vetanımızda yaşap, Qırımımızda yaşap ve özümizni bahtlı sayayıq. Bunı ister edim, pek ister edim milletimizge. Arsen ağa, kerçekten de yayınımıznıñ soñunda böyle ümüt besleyici sözler ayttıñız. Çoq sağ oluñız davetiñiz içün, qorantañıznen tanış etkeniñiz içün. Alla qolayıq ketirsin. Sağ oluñız. İşte, sayğılı dostlar, körgenimiz kibi, biz güzel bir qoranta ile tanış oldıq. Men vade etem ki, ileride de sizlerni güzel-güzel ve muabbet-muabbet qorantalar ile tanış etecem. Siz ise biz ile qalıñız. Ah duyalmadım, ah anneçigim, Duşman ile dostumu Can veren oldum, yar, yar.